Adin battu ri Sikola SMP Negeri 5 Mangarabombang. Niaka ri dallekanta ngaseng nasaba' eroka ampabattui puisiku, iamintu judulu'na Se're Bandera Nimanangi. Bate pare'na Amiruddin Sija. Ammentemmi banderaya, takkape-kape nairi' anging, sileo' eja nakebo', sallembang-lembang cura'na. Maradeka maki', mingka ilauhi raya, timboro' wara', tuma'buttaya, assigenra-genra inji. Punna nia'mo sike'de', a'jari lompomi pepe'na, nairi' anging, bonra-bonrami bolla'na. Kikasumassai uru-uru banderata, nipanai' tompo butta, sarekana nimanangi manna mamo tamajulu pa'rasangang. Anne maradeka maki', mae maki' nanipaentai sipappaccea, ambangung butta kalassukanta, nanipadongko' sipa'eroka nikana. Baji'mi kimassing angngu'rangi. Ikatte anne jai rupa, jai tanja', jai bori', kabiasang la'bima pole. Patantangi banderata nanikalimbu. Nia' asengki' ilalang. Pacciniki banderata, punna nia' kessa-kessa, kiampaki ri barang-barangta, nanibisiki. Eroka ambangung turu'. Sidallekang paki' baji', situnrung muri-muri, nanigaukang ia kana nipa'juluia. Ammempo sannang maki' naung, a'burung sikamaseang, sitanro-tanro panggappa, nanipa'bodong sarekana nijului. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tabe', inakke Suci Fauzia Parman battu ri SMP Negeri 5 Mangarabombang. Tabe', nakuparappe sike'de' passala'na ri kanaya pa'bundukang. Tabe' malompo tunipakala'biri' Dewan Juri lannilea pidatoku, siagang sari'battangku ngaseng niaka hadere' anne ri tampaka. Maeki' nakimassing mammuji tamatappu' mange ri Karaeng Allahu Ta'ala. Lanri niatta ngasengja nisareangki' buku magassing. Nasaba' nia' ngaseng jaki' anne ri tampaka, poro ampilangngeri pidatoku lakuerangngangki'. Punna lanima'nai ri kanaya pa'bundukang, tantumi kiu'rangi tau riolota. Tau riolota ampa'bundukangi Indonesia sa'genna maradeka. Riolo, sanna' nisessana tau riolota ri Balandaya na Japanga. maradekaki'. Sanna' jaina pahlawanna Indonesia mate ri pa'bundukanna. Poro ero' tongi nacini' Indonesia maradeka. Wassele' ri pa'bundukanna pahlawanga siagang tau riolota, narapi'mi ri tanggala' 17 bulang sagang 7 taung 1945. Napabattumi ri tau jaia Insinyur Soekarno tanggala' kamaradekaanga. Iaminjo ri kamma-kammaya anne sampang narapi' tanggala' kamaradekaanga, ikatte tau ri kamma-kammaya anne nisuroki' appanai' bandera siagang a'upacara poro angngu'rangi susana pa'bundukanga. Sallang pappainga' ri katte ngaseng. Ikatte tau ri kamma-kammaya anne, tenamo nikasiaki ri kanaya pa'bundukanga kamma tau riolota. Ingka mae ngaseng maki' ambajiki arenna Indonesia ri matanna linoa. Iaminjo mae maki' naki' appilajara' siagang appanggaukang baji', sollanna tena tommo napakasi-asiki' siagang napattolo-toloiki' tau battu pantaraka. Iaji anne kurapi' kupabattuangki' ngaseng siagang kurampe ri dallekanta ngaseng ri kanaya ma'na